¿A esto llaman caballería? Montan mulas con sogas y palos. Son campesinos borrachos con navajas, nada más, escupió el oficial francés, haciendo sonar las espuelas y dejando que la risa le arrugara el bigote encerado. El eco de los suyos respondió con carcajadas, un redoble hueco sobre la piedra caliente del camino. Nadie en ese claro lo sabía, pero esa risa iba a morir antes de que el sol se escondiera. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Sus pasos medidos, sus manuales impecables, iban a quedarse sin salida bajo un galope que conocía cada curva del polvo. El aire olía a sudor de caballo y a cuero maltratado, a promesa de tormenta sin nubes. El francés se giró hacia el puente con desgana, convencido de que regresaría por él como por un salón propio. No imaginaba que el puente iba a ser un recuerdo, ni que su cuello iba a escuchar el viento a cuchillo cuando la tierra empezara a temblar de cascos. Al otro lado de la tapia, escondidos entre higueras y un muro de adobe que rezumaba calor, los españoles no respondieron a la burla. No había risas. Había manos tensas en la madera de las lanzas, cuero remendado con hilo grueso, hebillas mordidas por dientes. El jefe, un hombre con sombrero de ala ancha y una cicatriz limpia en el pómulo, miró el trazado del camino como quien lee un mapa que le pertenece desde niño. Las monturas respiraban como fuelles, despacio, sin relinchar. Un rosario colgaba del cuello de una y se movía con la brisa mínima. Un chico sujetaba a una yegua con una cuerda de esparto, los dedos blancos de apretar. En la orilla del arroyo seco, dos mujeres pasaban cantimploras y panes duros. Nadie hablaba de gloria. Hablaban los ojos. El plan era sencillo, áspero y verdadero. Cerrarles la salida al galope, cortar el puente, hacer del camino una trampa. Llevaban semanas oyendo lo mismo, que España no tenía caballería, que eran vaqueros sin escuela, que una carga francesa partiría en dos cualquier intento. Venían de ganar en otras tierras y creían que aquí sería igual. No sabían de esta luz que hiere, de estas cañadas que engañan, de estos pueblos que se esconden tras los olivares y salen cuando el polvo es enemigo. El oficial había ordenado una columna larga, con los carros pesados al fondo y los jinetes ligeros jugando a espantar aldeanos. Eran suficientes para la arrogancia, no para el suelo que estaban pisando. El puente de piedra, con sus barandales gastados, era la única salida limpia. Los españoles lo habían marcado con carbón en secreto la noche anterior. Un herrero de manos negras, sin dormir, templó puntas de hierro para lanzas viejas y ajustó cinchas que olían a humo y a grasa rancia. El aire esperó con ellos, caliente, sin dar sombra. El corte se trazó con cosas humildes. Apilaron carros podridos con ruedas flojas y tablas llenas de clavos, y los llevaron a la boca del puente cuando todavía cantaban los gallos. Untaron brea en las uniones y dejaron al lado teas envueltas en trapos empapados. No había pólvora para desperdiciar. Había ingenio, paciencia y un odio frío de lluvia lenta. En una cuneta, un viejo sacó de una bolsa un puñado de erizos de hierro que alguna vez fueron clavos de arado. Los esparcieron en el paso estrecho, cubiertos con polvo para confundir ojos seguros de mapa y reglamento. En el terreno abierto, a 2 tiros de piedra del puente, marcaron con piedras planas un semicírculo. Allí se alinearían, invisibles desde abajo, con las yeguas pegadas al suelo, el cuero tensado, los ojos atentos. Nadie tembló. Si temblaron, el miedo se quedó dentro, convertido en filo. El primer aviso no fue un grito, fue un cencerro, un golpe seco, y luego silencio. La señal acordada sonó como suena el metal cuando recuerda que fue campana. El jefe levantó la mano y los jinetes bajaron los cuerpos hasta rozar las crines. El olor de la tierra subió fuerte, como pan que se quema. El horizonte dejó ver las plumas verdes de los cazadores a caballo, elegantes, confiados, dejando que el trote enseñara su brillo. Campesinos con palos, se rió uno, sacando una pipa del morral. Nadie le respondió. El calor vibraba y hacía bailar lo lejano. En el puente, un capataz francés ordenaba con la vara golpeando maderas. Creía que habría paso, abría su encierro. Cuando el jefe español bajó la mano, el aire se volvió filo y el silencio se partió en dos como un hueso seco. El galope llegó primero al estómago, después a los oídos. Fue trueno sin nube, una represa rota de cascos golpeando tierra dura.
Las yeguas se lanzaron cuesta abajo, tragando polvo, con la espuma blanca en las comisuras. Las lanzas, oscuras, vibraban con un zumbido que parecía un enjambre. Los franceses tardaron un latido en entender que la línea de tierra era caballería. Ese latido les costó sangre. Un primer jinete, de chaqueta remendada, apuntó bajo, al muslo de un dragón, y la madera entró con un crujido húmedo. El grito fue corto. La montura enemiga se encabritó y mordió el aire. La carga no fue elegante. Fue eficaz. Se colaron por los huecos, buscaron las rodillas y las manos, todo lo que sostiene. Los franceses bajaron sables tardíos y la risa se ahogó en polvo y miedo. Un olor de hierro empezó a dominarlo todo, mezclado con sudor y cuero viejo. Los franceses trataron de formar, de girar hacia el puente, de buscar su libro. El libro ya no servía. Dos carros cruzados, pegados con brea ardiente, convirtieron la entrada del puente en una boca en llamas. Un soldado intentó saltar y se ganó un clavo en el pie. Se derrumbó con un juramento que sonó a niño perdido. Los españoles no apuntaron al montón. Cabalgaron por los flancos, colándose por donde ya nadie veía porque el polvo lo cubría todo. El jefe gritó una sola palabra y todos supieron que era hora de cerrar la trampa. A la izquierda, entre adelfas, surgió otra docena, hasta entonces, inmóviles. El galope los llevó como flechas y el puente se quedó atrás, hecho brazas. El aire silbaba en las orejas de las yeguas. Un cabo francés, rojo de rabia, alzó el sable con ambas manos y encontró, en medio del movimiento, una púa de hierro clavándose en su muñeca. La mano se le abrió como fruta y el arma se fue al barro. Vio pasar un chaquetón pardo, un borde de manta, y entendió que no era una turba, era orden sin trompeta, era disciplina de hambre y de orgullo. En la retaguardia francesa, los carros vacilaron. Trataron de dar la vuelta, pero el camino angosto devolvió a los caballos sobre los hombres. Los ejes crujieron, se partieron, y el chirrido llenó los dientes de todos. Una bala aislada, disparada por miedo, silbó y se perdió entre olivos. La respuesta fue un galope aún más cerrado. El polvo entraba en la garganta como un trapo. Algunos jinetes españoles llevaban sables viejos, otros rejoncillos de ganadería, puntas embreadas para que no resbalaran en hueso. Las bridas eran cuerdas trenzadas, pegajosas de sudor. Olían a establo y a lluvia que no llegaba. Cabalgaban pegados, sin gritar hasta el último instante. El primer grito cuando salía era un corte que helaba. No era consigna de desfile. Era un aviso de que la carne se encuentra. Un dragón intentó cubrir la retirada del oficial francés con un gesto aprendido en mapa. Recibió en cambio la sombra de una manta y la punta en el costado. Se desinfló sobre la silla, jadeando, con los ojos mirando nada. El oficial que minutos antes había despreciado buscó el puente como a una madre. Vio el fuego, vio los carros, vio la retirada cortada por jinetes pobres que le parecieron gigantes. El jefe español levantó la vista un segundo para medir el polvo. A la derecha, el arroyo seco ofrecía un pasadizo estrecho que parecía amable. Sabía que allí, un tronco caído, puesto al amanecer, haría besar tierra a cualquier caballo que entrara deprisa. No se equivocó. Dos franceses, con casacas aún relucientes, se fueron al suelo como sacos, y el mundo les explotó en orejas y costillas. La yegua de uno, parda, quedó en tres patas, temblando. Una sombra cruzó el sol y olió a herrumbre y a cuero quemado. Era la brea del puente terminando de prender. La retirada estaba cortada. Los franceses lo entendieron cuando empezaron a gritárselo entre ellos. La voz del oficial ya no sonaba altiva. Era un hilo ronco. Pidió refuerzos a nadie. Solo el campo contestó con chicharras y con un galope que no paraba. A lo lejos, camino arriba, el resto de la columna se inquietó. Los cañones ligeros, que pensaban exhibir como si fueran llaves de una ciudad, quedaron clavados en la cuesta, con los caballos mugiendo de miedo. Los sirvientes de artillería miraban su trabajo como se mira a un muerto que no se puede mover. La orden de avanzar se perdió entre polvo y sudor. Nadie quiso bajarse para empujar. El miedo tiene peso. En el llano, el choque se volvió personal. Sabían el nombre que le habían puesto: los campesinos. Aprendían ahora otro: los que no retroceden. Cada vez que un sable francés bajaba,
Encontraba madera dura devolviendo el golpe o un silencio que se movía hacia su flanco. Un español, con la camisa pegada al pecho, recibió un tajo en el antebrazo, sangre abierta. No soltó la lanza. La apretó con la otra mano. Nadie soltó la bandera invisible. No había música salvo la música seca del combate. Cascos golpeando, cuero crujiente, respiraciones quebradas, un gemido fugaz que no se repetía. La claridad del día hacía todo más cruel. No había lugar para sombras compasivas. Los franceses creyeron ver una vía entre dos rocas y metieron ahí su último intento de salvar carros y banderas. Era otra trampa, no de madera, sino de voluntad. Los españoles se abrieron como una puerta y luego cerraron como una trampa de oso. El oficial francés sintió por primera vez el verdadero tamaño del suelo. No cabía su orgullo en esa senda, tampoco su caballo. La polvareda les raspó la lengua. Alguno rezó en su idioma. La respuesta que encontró fue un hierro que le pasó rozando la mandíbula y le dejó la risa colgando para siempre. Un jinete español llevó su montura sobre una piedra para ganar un palmo. Desde ahí, vio el conjunto como se ven las olas desde una duna. Hizo girar la muñeca y la lanza buscó cuello de oficial. No encontró la medalla. Encontró la carne blanda debajo del cuello rígido. El hombre cayó como si el suelo lo hubiera exigido desde el principio. Su caballo, sin amo, se alejó ciego, golpeando con el pecho. La noticia corrió entre los franceses como corre el frío por la espalda cuando llega la sombra. Su jefe yacía en el polvo. Su orden se quebró. Trataron de hacer un cuadro, traicionando el terreno. El cuadro se volvió blanco de todos los lados. Los cascos españoles no discutieron de geometría. Entraron y salieron, mordiendo en cada lado, a tiempo de latido. En medio del barro y de la sangre, un tambor francés sonó por un instante, como un refugio de reglamento. Lo callaron con una sombra que pasó a su lado. Una manta golpeando la madera hasta partirla. Las balas cortas que intentaron lanzar no hicieron más que calentar el aire. El olor de pólvora se mezcló con el olor de brea y con un toque agrio de tiempo, como si los siglos bajaran a mirar. Un caballo español resbaló en una mancha roja y cayó de rodillas. Su jinete dio con la cara en la tierra, la boca llena de polvo. Se levantó con un rugido bajo y volvió a montar con ayuda de una mano que no soltó la soga. La yegua sacudió la cabeza y retomó el galope como si escupiera un mal recuerdo. Nada los arrancaba del propósito. Cortar la retirada, cerrar la puerta. El puente ya era una hoguera. La piedra crujía por el calor, echando un humo blanco que rasgaba los ojos. Los franceses que intentaron cruzar por las orillas resbalaron en el barro o se clavaron en raíces ocultas. Otros, desesperados, buscaron el agua del arroyo seco para librarse del fuego y encontraron la trampa de troncos y clavos. El campo, cómplice, les devolvió su soberbia con cada obstáculo. En una loma, un viejo levantó una bandera descolorida. No era para exhibirla. Era para que los suyos recordaran dónde apretar. El paño tembló con el calor y el viento leve, como un corazón grande. La carga se reagrupó 2 veces, midió de nuevo sus pasos y volvió a entrar. No era furia ciega, era cálculo, hambre, memoria. Parecía que el sol se había quedado inmóvil, clavado arriba, obligando a todos a ver cada gesto. Un francés joven, con la cara sin pelo, levantó las manos en un gesto que no sabía si era rendición o súplica. Un casco cercano, en su propio idioma, le ordenó volver a su sitio. Una sombra parda pasó, y el joven se dejó caer de rodillas. Hubo un instante de calma ahí mismo, como un agujero de silencio. Un español desmontó, le quitó la pistola con una mano y lo dejó vivo, empujándolo hacia el barranco para que no estorbara. No era piedad de novela, era limpieza del campo de batalla. Al volver a montar, el hombre escupió tierra y sangre. Sus nudillos estaban blancos en la soga. Tenía la mirada fija en el resto de la columna, que ya dudaba de su mapa. No llovieron balas al final, llovieron decisiones. Cada pequeña decisión de la caballería española apretó más el cerco invisible. Gira aquí, cierra allá. No persigas al que grita. Vete por el que manda. La experiencia de arrear ganado se volvió doctrina de hierro. Los franceses, acostumbrados a caminos que obedecen, sufrieron por caminos que se rebelaban bajo sus pies.
La tierra devolvía calor con saña. Las bocas se agrietaron. Los labios sabían a hierro y a polvo. Los ojos, rojos, dejaban de parpadear. Cuando por fin consiguieron formar una línea que parecía respetable, ya estaban encerrados contra un mar de piedras. La caballería española, en semicírculo, respiraba con ellos. Cada resoplido era una cuenta atrás. Una voz francesa gritó alto: «A la carga, rompemos por el centro». Fue un intento valiente y desesperado. Los cascos avanzaron, levantando barro seco, arrastrando el miedo en trozos. Delante, un español lanzó su manta a la cara del primer caballo enemigo y lo cegó un latido. La lanza entró abajo, donde no hay honor, solo carne, y el mundo giró para el francés, como giran las lámparas en una tormenta. Detrás, los suyos tropezaron con su caída, y la línea se partió en dos. Por la grieta entró el resto, como agua en una casa abierta. No hubo trompetas, hubo alientos, golpes, pasos, un olor salado a miedo universal. Ese momento cambió el color de la tarde. Un oficial de artillería, desesperado, pensó en abrir paso con metralla. Sus piezas seguían clavadas cuesta arriba. Burla cruel de hierro inmóvil. Miró a los caballos de tiro, vio sus costillas como arcos. Supo que no volvería a verlos si los forzaba. Un golpe en seco, corto, le quitó la gorra. Una sombra a caballo le pasó por encima, rozándole el hombro con cuero duro. Había subestimado la capacidad de aquella gente para convertir cualquier accidente del terreno en arma. Había despreciado a sus yeguas, a sus sogas, a sus lanzas de estopa y hierro. Pagaba ahora con una retirada cortada como una cuerda tensa. Ese pensamiento no tuvo tiempo de hacerse filosofía. Tuvo tiempo de ser un grito ahogado. En los márgenes de la acción, los olivos guardaron balas incrustadas y tajos en sus troncos. Nadie les pidió permiso. Nadie se disculpó. Las hojas brillaban con polvo. Una niña, lejos, tapó los oídos con las manos. Su madre la metió en casa y cerró con tranca. El humo de la brea dejó una banda oscura en el cielo. El puente, a medio caerse, era un diente roto en la boca del valle. El jefe español, con la cara en sombra, señaló con dos dedos un hueco estrecho que los franceses no habían visto. Por ahí terminaban de intentar salir. Por ahí iban a terminar de caer. La orden fue sin palabras. El galope volvió, esta vez no como trueno sino como martillo. Se cruzaron como peinetas en un baile antiguo, sabiendo dónde iban las puntas y dónde no. A cada francés que miraba al puente le salían jinetes por detrás. A cada francés que miraba al monte le mordía el llano. La sensación de ser menos no vino nunca. Eran los suficientes, porque el suelo estaba de su parte. La caballería española no tenía música, pero tenía un pulso común que contraía el campo. Un hombre con un pañuelo rojo al cuello lanzó el lazo como en feria. Pero esto no era feria. Apretó y arrancó a un dragón de la silla, dejándolo en el barro con el aire fuera del pecho. El caballo siguió sin él, buscando su casa que no estaba. Todo olía a forraje caliente y a cuero que sufre. El tiempo dejó de existir. Los franceses intentaron negociar con sí mismos. Aguantemos hasta la noche. La noche no era promesa, era otra trampa. Aquí nadie dormía cuando había cuentas pendientes. El sol bajó un poco, apenas, y cambió el color del polvo a anaranjado. Los cascos dejaban marcas más profundas. Cada marca parecía una firma en el retal de tierra. Un tambor español golpeó de vez en cuando, una señal corta, seca, para orientar a los que no podían verse entre tanto humo. No eran toques de desfile, eran dedos golpeando madera con intención. Frente a ellos, la voz francesa cambió de tono. Ya no mandaba. Pedía. Allanaba las órdenes con un «por favor», que la boca no conocía. El polvo no perdonó ese sabor nuevo. Habían llamado rocinantes a sus monturas. Vieron ahora que eran cuchillos con patas. Conocían la zanja, la piedra, la mata de jara que esconde el resbalón. Conocían los atajos de los animales, donde los mapas mienten. La caballería española no corría por correr. Corría para cerrar, para partir, para quedarse. Uno de los jinetes llevaba el sombrero sujeto con una cinta bajo la barbilla, el mentón marcado por una vieja caída. Giró y cayó sobre una pareja de franceses que intentaba proteger un estandarte pequeño. Lo clavó con la punta en el suelo.
como quien sujeta un mantel en el viento. Volvió a su sitio, respirando por la boca abierta, la saliva hecha hilo. La tarde ya tenía un gusto de hierro que no se iría hasta mucho después. En un recodo del camino quedó una bota francesa, rota por el talón, abandonada como una promesa que nadie cumple. Nadie se detuvo a mirarla. El combate arrastraba a todos hacia un final inevitable. La retirada cortada, el enemigo cercado, el galope cerrando puertas. Los franceses volvieron a mirar al monte, al puente, a sus manos. Nada les respondía salvo el calor y el ruido de sus propios corazones en pánico. Un caballo hispano, blanco moteado, pasó tan cerca de un sargento francés que éste sintió el viento del costado rozándole la oreja. Ese soplo, caliente, fue lo último templado que sería suyo esa tarde. Vino un empujón invisible. Vino el suelo. Vino la verdad de una guerra que no estaba en sus manuales. La polvareda hizo invisible la cara de la muerte. Nadie vio caer a todos. Se sintió, se oyó. Un francés, en el barro, buscó con la mano algo firme. Encontró el canto de una piedra. Con ella golpeó la bota de un español que había desmontado para ajustar una cincha. El español, sin perder tiempo, le dio vuelta al mundo con un rodillazo y siguió, sin ánimo de anécdota. La sangre corría en dos colores y se volvía uno en el polvo. Un perro, perdido o valiente, cruzó el campo ladrando y nadie lo pudo callar. Las chicharras seguían, ajenas, tocando su canción de siempre. El puente, ya casi hueso negro, dejó de arder en rabia alta y siguió echando humo bajo, persistente. La retirada seguía cerrada como una tumba. El jefe español, con la cicatriz limpia, hizo un gesto breve con la mano. Era hora de apretar el último anillo. Sabía cuántos quedaban enteros, cuántos podían intentar una locura, cuántos soltarían armas si veían sombra de salida. No verían sombra. Verían, en cambio, el semicírculo apretarse como una garganta. Entonces, sí, algunos bajaron las puntas y dejaron caer sus sables al barro, con un chasquido que parecía lluvia breve. A otros hubo que quitarles el arma del puño cerrado. No por orgullo, por miedo que no sabía soltarse. El hierro arrancó piel y se quedó con ella. Un español guardó en la bota un pañuelo francés, no por trofeo, sino para tapar una herida que no quería mostrar a nadie. El sol, al fin, empezó a ceder. La luz se volvió más baja y más cruel, resaltando cada marca. Los franceses, que aún podían montar, se arracimaron hacia una hondonada donde creían que un arroyo les daría paso. Era engaño. El arroyo no corría. Corría la decisión española. Bajaron hacia ellos con la calma de quien cierra una puerta que ha arreglado 1000 veces. No hicieron sangre ahí. Hicieron número. Contaron cascos, contaron manos, contaron rostros que no miraron al suelo. Hicieron saber que no iba a pasar nadie por ese hilo de tierra. Un francés tiró un beso al aire, quizá a un retrato que llevaba escondido. La tierra se lo guardó sin burla. Aquí no hizo falta añadir palabras. Las manos olían a cuero, a grasa, a polvo pegado. La garganta quemaba como si se hubiera tragado una vela. Los caballos echaban espuma y temblaban, no de miedo, sino de gasto. Un jinete español acarició el cuello de su yegua con 2 golpes cortos y le prometió no en voz alta, sino en la piel, que quedaba poco. El animal, noble, bajó la cabeza y siguió. Los franceses, ametidos contra la piedra, levantaron una tela blanca sucia. Algunos españoles la ignoraron al principio. No era desdén. Era que el cuerpo tardaba en entender que ya no tenía que golpear. El jefe hizo un gesto, y el silencio se impuso sobre el ruido. El polvo tardó más en asentarse que el miedo en irse. Cuando la bulla bajó, se contaron las sombras. Faltaban los que faltaban, y nadie los nombró en alto. No hacía falta. Estaban en la tierra. Los prisioneros, más grises que antes, miraban con ojos grandes. Lo habían entendido. Esa gente sin brillo, con sogas y lanzas, con yeguas y mantas. Les había cortado la salida a galope, sin permiso, sin pedir perdón. Un francés intentó explicar en mal español que venían de victorias, de marchas largas. Nadie quiso escuchar la geografía de su orgullo. Este valle, este puente, estas piedras, le contestaron por todos. Se oyó el crujir de un hueso bajo una rueda. No era amenaza.
Era realidad aún sucediendo. La tarde no perdonaba distracciones. Los españoles desmontaron de a poco. Al despegar los pies de los estribos de cuerda, sintieron la vida regresar a los dedos. Las botas, polvorientas, estaban calientes como estufa. Se aflojaron cinchas y se soltaron mandíbulas. No hubo gritos de festejo. Hubo agua compartida, un trago a cada uno, a los caballos, a los labios reventados. Alguno se dejó caer de espaldas en el suelo y miró el cielo sin ver. El olor de brea y humo todavía bajaba de la boca del puente. Parecía mentira que horas antes fuese piedra y paso. Uno de los jóvenes pasó la mano por la cicatriz del jefe con vergüenza y admiración. El jefe se la apartó y le apretó el hombro. Tenían trabajo: recomponer, vigilar, decidir quién se iba y quién se quedaba. El botín no fue oro reluciente. Fueron sillas de montar buenas, bridas, sables que cortarían otra vez si lo exigía el suelo. Fueron caballos cansados que se quedaron en el valle como si siempre hubieran vivido allí. Fueron botas con suela entera, mantas atropelladas, cantimploras con sabor a agua extranjera. Algún papel cayó de un bolsillo. Órdenes, firmas, mapas. Nadie se emocionó con ellos. El mapa era la memoria, y la memoria había ganado. Un español recogió un estandarte pequeño del barro. Lo lavó en una acequia, lo dobló sin burla, lo guardó. Sabía que un día lo mostrarían no como adorno, sino como testigo mudo de que aquí nadie desfila sin permiso. El viento, leve ya, movió los pelos de las yeguas. Olían a casa. Los prisioneros fueron sentados en semicírculo, como los habían cercado. Un par de mujeres llegaron con agua y pan reseco. Los franceses recibieron, bebieron, comieron sin poder agradecer con palabras. Sus manos temblaban todavía con el fantasma del sable. Algunos miraron al suelo con culpa, otros con alivio. Vieron a los caballos españoles comer despacio, sin robarse el pienso, como si supieran que habían hecho lo que debían. Un viejo anotó en su cabeza nombres que nunca escribiría. Los guardaría en el estómago, no por rencor, sino porque la tierra funciona así. Traga, digiere, da. El jefe miró al horizonte. No se confiaba. Sabía que el enemigo siempre vuelve, pero también sabía que cada vez que lo hicieran, si llegaban riendo, se irían sin risa. Por la noche, cuando al fin la penumbra trajo un alivio, se oyeron grillos que antes habían callado por el trueno de los cascos. El humo del puente dejó un gusto en la lengua que ningún agua quitó del todo. Los caballos durmieron de pie, con la cabeza baja, ronroneando como animales grandes de labor. Alguno pateó un sueño y sacó a todos de otro sueño. Los franceses que quedaban enteros intentaron dormir con sus botas puestas. El miedo a una segunda carga no se va con la oscuridad. La oscuridad, aquí, es otra arma. Un español quedó de guardia con una manta sobre los hombros, la lanza apoyada en el muslo, mirando un punto fijo que no existía. Su respiración marcó la noche, lenta, orgullosa. Esa batalla sin nombre grande, en un valle sin estatua, cambió voces en ciudades que nunca lo verían. En las tiendas de campaña enemigas, en los salones donde se hablaba de mapas y de fama, empezó a repetirse una frase nueva: cuidado con su caballería. La misma que habían despreciado por pobre, por vieja, por montar yeguas sin crines de desfile. La misma que había cerrado la puerta a galope, sin discurso. Los partes oficiales, escritos con letra pulcra, hablaron de incidente, de pérdidas aceptables, de terreno difícil. Los hombres que estuvieron allí no usaron esas palabras. Dijeron otra cosa. No se arredran, te cortan la salida. No los ves venir hasta que te tocan. Esa memoria se fue sentando en mesas y en pesadillas. En las aldeas, los niños escucharon los pasos de los que volvían y aprendieron a distinguir el sonido de un casco francés del paso de su yegua. El orgullo no se gritó en plazas, se masticó con pan duro, se bebió con vino flojo, se guardó en las manos que siguieron trabajando. Los que no volvieron se quedaron en las piedras, en el color del polvo, en la manera en que el viento dobla la hierba. Al día siguiente, el puente humeó menos. Quedó como recordatorio torcido. Alguno quiso empezar a repararlo. El jefe dijo que no todavía, que así, como diente roto, recordaba mejor. Los caballos pasaron por el borde, con cuidado,
oliendo las piedras nuevas, sabiendo que ese camino ya tenía historia. En otra ciudad, otro oficial, con otros brillos, oyó la noticia con gesto incómodo. ¿De verdad?, preguntó, sin burlarse aún, porque la noticia venía en el tono de lo serio. El mensajero, con el polvo seco en las pestañas, explicó con pocas palabras y muchas manos. Los encerraron. Les cortaron la retirada con caballos pequeños y lanzas viejas. No pudimos avanzar ni volver. Alguien arrugó un mapa con rabia. Alguien decidió pedir más refuerzos. Nadie pidió más humildad, pero el suelo la daría. Mientras, en el valle, los españoles recogían clavos del paso estrecho para que no los encontraran animales. Guardaban las lanzas en sombras, apretaban los dientes y seguían. Hablaron poco de la carga en días posteriores. El hablar gasta. El trabajo llamó. Reparar cercas, limpiar ropa, curar heridas con vinagre. A los caballos les soltaron el freno. Les limpiaron la boca con trapos mojados. Uno de los jinetes sacó de la bota un papel arrugado, manchado de sangre, que decía algo sobre una ciudad lejos. Lo usó para encender fuego. Nadie se indignó. El calor era urgencia mayor. Al caer la tarde, alguien tocó una melodía corta con una flauta rota. No era canción de guerra, era de casa. Los caballos movieron las orejas. Los niños se arrimaron, respetando el silencio de los mayores. El valle respiró, lleno de cicatrices que nadie quería mostrar, pero que nadie negaba. La noticia llegó también a oídos de los que dudaban de que el campo pudiera contra el reglamento. Dudaban menos. Empezaron a hablar de juego de piernas, de conocer el suelo, sin saber que tenían nombres más antiguos. Paciencia, memoria, orgullo. No era una lección en un salón. Era costra sobre costra, hecha de sol, de barro y de sangre. Un joven que no estuvo pidió aprender a montar como ellos, no para lucir, sino para poder cerrar otra puerta cuando hiciera falta. Le pusieron una soga en la mano, un caballo bajo el cuerpo, y lo primero que aprendió fue a quedarse callado mientras el animal respiraba. Los franceses, en su campamento, hicieron inventario de pérdidas. Callaron las risas. Un prisionero, con la mirada ida, contó en voz baja a un compañero lo que vio cuando el galope se les vino encima. No habló de números. Habló del temblor en el suelo, del olor a cuero, de una manta que le tapó el mundo un segundo, de la voz que no fue grito, que fue orden en el aire. Dijo, creí que eran pobres, y tragó saliva sin agua. Dijo, no nos dejaron volver, y se le humedecieron los ojos por primera vez desde niño. Sus manos buscaron un rosario que no tenía. Encontraron el borde de su propia chaqueta, mordida por el combate. Alguien le puso una cantimplora en la boca. Bebió como si bebiera años. El agua supo a puente quemado y a respeto recién aprendido. Hubo quien quiso exagerar para sentirse vivo. Contó que vio al jefe español volar sobre 3 caballos de un salto. Lo callaron con una mirada. No hacía falta adornar. La verdad era suficiente filo. También hubo quien cayó de más, por no recordar los ojos de un caballo francés lleno de espuma, temblando sin culpa. La guerra arranca y deja. Ellos siguieron de pie, con la culpa justa, la de los vivos. El viejo herrero, el de las manos negras, se sentó al fin. Se miró las palmas abiertas, con las líneas llenas de grasa y polvo, y pensó que a veces la historia huele a su taller. Sonrió sin dientes. Su yunque y su martillo habían sonado en la mañana. La tarde había sonado a galope. Al tercer día un carruaje intentó pasar por el valle con un mensajero apurado. El suelo ya estaba distinto. Las ruedas, al tocar marcas de cascos viejos, se movieron con respeto. El conductor bajó, miró el puente herido y decidió que no. Dio la vuelta con cuidado, como quien pisa una iglesia sin cruzarse con nadie. El valle había escrito su voz en el camino. Un pastor, desde lejos, vio a lo lejos sombras nuevas y tomó otro sendero. Sabía que allí abajo las decisiones costaban más caro que un rebaño. Los jinetes españoles se repartieron por los bordes, invisibles ya, listos por si el enemigo volvía con más hambre. La memoria de esa carga se contó después en mesas sin mantel, con las manos, con golpes en la madera, con ojos que miraban a un punto inexistente. No se pintó en lienzos de salón con caballos alzados de lujo y plumas en sombreros. Se pintó en cicatrices, en monturas remendadas,
en lanzas guardadas al fondo de un pajar. El olor de aquel día siguió pegado a las ropas mucho después. Alguien escribió en una pared con carbón: «Aquí cortamos la retirada». No era grafiti de bravuconería, era notario de barro. Los hijos de los que estuvieron aprendieron a leerlo como se lee una oración, con respeto, sin gritos, con la certeza de que el orgullo no necesita trompeta. En la capital, un despacho acomodado recibió nuevos mapas con marcas rojas y flechas torcidas. La flecha que antes cruzaba el valle alegremente quedó rota en seco. Alguien pidió explicaciones con voz de vinagre. Las explicaciones fueron la misma palabra repetida: caballería, la misma que habían despreciado en las conversaciones elegantes, por vieja, por irregular, por olor a establo. Un secretario anotó cosas que el papel no entendía: sudor, humo, polvo, miedo, decisión. Se quedó corto. Cerró el tintero con más fuerza de la debida. El cristal dolió. La ciudad siguió el rumor igual que el campo. Aquí no se entra gratis, no sin pagar con sangre. Pasaron semanas y el valle volvió a su rutina de cigarras y rebaños. Los franceses volvieron a intentar otras rutas. Desconfiaron de puentes, de riachuelos, de sombras amables. Esa desconfianza fue otra victoria. El oficio de cortar retiradas seguía vivo, afilado. Los jinetes españoles practicaron en silencio. Cambio de mano con la soga, giro en corto, lanza que no vibra en vano. Los caballos viejos enseñaron a los nuevos por la cuerda, con paciencia y mordida. En las noches de luna, los cascos sonaban como tambores lejanos. No daban miedo, daban seguridad. Era el sonido de una puerta que se cierra bien. Los franceses que dormían en campamentos mal situados despertaban con ese eco y sentían un peso en el pecho, esa piedra de prudencia tardía que duele al orgullo y salva la vida. Un oficial, más joven, dijo en voz baja: «No los subestimen, no se ríen». Había aprendido por boca de otro. A veces la inteligencia viaja por el miedo. Listaron en sus papeles más caballería. Siguieron perdiendo salida en los valles. Los agricultores que prestaron sus yeguas recuperaron a sus animales con una mirada distinta. Vieron en ellas algo que ya sabían, pero que ahora olía a pólvora. Les echaron avena con una sonrisa que el polvo no dejó ver. Las manos, con heridas nuevas. Siguieron agarrando azadas por la mañana y sogas por la tarde. No cambiaron de oficio, lo ampliaron. Al pasar por la boca del puente, ahora fría, alguno tocó la piedra con los dedos y se los llevó a la frente. No había gesto más largo. Las mujeres lavaron al pie de la acequia paños manchados que no soltaron el color por mucho restregar. Se fueron de la mano, mirando atrás solo una vez. De vez en cuando, el valle devolvía un botón, un trozo de hierro, una moneda extranjera. Los niños los juntaban en una cajita de lata y los mostraban a los mayores, que asentían sin hacer fiesta. «Eso es del día que la caballería cortó la retirada», decían. La frase no necesitaba adjetivos, era suficiente. Un forastero que pasó preguntó por qué el puente estaba medio reconstruido. Le contaron algo con pocas palabras y muchos silencios. Entendió lo justo para dar las gracias y volver a su camino con la espalda un poco más recta. El aire, al caer la tarde, seguía oliendo a hinojo y a humo antiguo. Años después, alguien puso un mojón de piedra con una fecha mal escrita. Nadie se enfadó por el error. Lo importante no estaba en la cifra, estaba en la tierra, en el rumor que seguía repitiéndose por la noche en oídos que no habían nacido entonces. No desfilaron, corrieron, y no pudieron volver. El mojón se llenó de líquenes y de manos apoyadas en silencio. Un viajero, al pasar, dejó un pan encima. Otro dejó una cantimplora vieja. Pequeñas ofertas a un altar sin santos, donde la fe era en los hombres y en sus caballos. Los cascos, en la memoria, siguieron golpeando. No faltó quien intentara escribir con flores lo que allí pasó. La flor duraba poco en ese sol. Lo que no se marchitó fue la cicatriz en la piedra del puente, esa grieta negra que parecía sonrisa de tierra. Cada año, cuando el calor volvía a apretar, dejaba salir un olor leve a brea vieja, recordatorio de que el fuego puede ser puerta. Un niño preguntó si los franceses eran malos. Le dijeron que no eran malos, eran soberbios ese día, y que la soberbia aquí cuesta caro. El niño miró a los caballos y entendió por dónde va el mundo.
El viento, complacido, barrió una hoja seca del camino. La historia de esa carga cruzó montes y llegó a puertos. En tabernas al borde del mar, marineros la contaron con mano abierta, como si aplaudieran al final del relato. Lo hicieron sin desenfundar orgullo excesivo. Era simple. Vino el que venía mandando, se rió y se fue aprendiendo. Los caballos, lejos del valle, parecían oír esa risa rota y movían las orejas. Un francés viejo, que sobrevivió, volvió a su pueblo con una yegua comprada en el camino. La trató con respeto que no conocía. En su establo, el olor a cuero se mezcló con el de pan. Algo en él se enderezó. Eso también fue consecuencia. Dicen que esa tarde, cuando el sol por fin se rindió, el valle se quedó con una temperatura propia, una fiebre baja que nadie notaba con termómetro, pero que los perros y los caballos detectaban. Evitaban ciertos sitios, reverenciaban otros. La memoria no es bruja, es suelo cargado de pasos y de decisiones. Y ese valle estaba cargado. Los franceses que pasaron años después por ahí aceleraron el paso sin mirar por qué. Algo les tiraba del cuello, como una mano que no olvida. El orgullo aprendido duele, pero sostiene. La risa que empezó aquel día se apagó allí mismo y no volvió en la misma forma. Se puede hablar de banderas, de consignas, de mandos. También se puede hablar de sillas rotas, de clavos benditos, de sogas que aguantaron, de yeguas que no cayeron. Si uno junta todo, sale una lección que no cabe en libro. Nadie que llega riéndose de España sale por donde quiere, menos si cree que la caballería es adorno pasado de moda. Ese día, el adorno cortó, y cortó hondo, no por nostalgia, sino por eficacia. La retirada quedó cerrada como una puerta exagerada en invierno. Los que estaban, cuando recuerdan, no necesitan levantar la voz. Les basta con mirar hacia donde ardió el puente y apretar, sin darse cuenta, la mano en la soga. A veces, por las noches, los nietos de los de entonces sueñan con cascos que no conocieron y despiertan con la misma calma con que sus abuelos guardaban lanzas. No hay trauma ahí. Hay herencia de alerta. Es la certeza de que, cuando vienen a mandar como si fueran dueños, aquí se encuentran con gente que conoce el camino y lo usa a su favor. Un muchacho, montando por primera vez, preguntó cómo se hace para que una yegua gire sin miedo. Le respondieron: no la obligues, llévala. Ese verbo sostiene valles. La soberbia, en cambio, no se deja llevar. Se rompe. Aquí se rompió. El rumor de aquella tarde llegó a las ciudades del norte, a las aldeas del sur, a pueblos sin nombre marcado en mapas. Todos entendieron algo con igual claridad. La caballería aquí no es fotovieja, es herramienta. Se afila, se guarda, se saca cuando hace falta. No para lucir plumas, para cortar retiradas, para cerrar puertas, para decir con cascos lo que la voz no hace falta que explique. Los franceses, ingleses, quien sea que crea que el campo es un tablero manejable, aprendieron a medir de otra manera esas cañadas. Eso, más que una anécdota, fue una advertencia puesta en la tierra. Hoy, cuando el sol se pone detrás de las lomas y el puente, reparado a medias, deja sombra rara. Alguien aún pasa la mano por la piedra y siente el calor de antaño. No es superstición, es memoria. La caballería española sigue entrenando en caminos vecinos, sin cámara, sin desfile, con el polvo como aliado y el silencio como amigo. Sus cascos suenan igual que sonaban, promesa y sentencia. El enemigo que vuelve, si vuelve riéndose, tiene por delante el mismo plan viejo: puente que arde, valle que aprieta, galope que corta. Y por detrás, la misma conclusión: ya no se ríe. España sigue en pie. Aquí no se entra gratis.